Tere, mina olen kinnisvarakonsultant ja koolitaja Tõnu Toompark. Eesti eetris on järjekordne kv.ee kinnisvara podcast ja eetris on 20. podcasti osa juba. Räägime jätkuvalt maakleritest maakleritele. Ja tänane külaline on Annika Ole-Holm. Annika on Eston Livingu projekti juht ja räägime siis üürikorteritest. Tere, Annika! Tere, Tõnu! Alustaks üürikorterite teemat, aga võib-olla paari sõnaga räägi kõigepealt, mis asi on Eften, mis asi on Eften Residential, mis on Eften Living, et prooviks selle universumi kuidagi paika saada ja kus me siis, millist osa meie täna puudutame. Okei, okay. Et ma võib-olla paari sõnaga räägin endast, et Eftenis ma siis töötan viimased 12 aastat ja põhiliselt oleme siis siiani olnud äripindade turule ja nüüd siis eelmise aasta sügisest siis algas ehitus esimese selle üürimajaga ja ta koondubki siis nii-öelda brändi alla Eften Living. Et mis siis Eften on? Et Eften on ärikinnisvarale keskendunud fondivalitseja ja juhib siis täna 7 erinevat kinnisvarafondi üle Baltikumi. Mis siis Residential Fond on? See fond siis investeerib elukondlikusse kinnisvarasse ja Balti riikides siis. Ja Living on siis nii-öelda ongi siis elukondliku kinnisvara bränd meil, mis siis kogub enda alla kogu selle Efteni elukondliku üürikinnisvara ja seda siis kogu Baltikumis. Kogu Baltikumis, et mis ambitsioon siis on? Palju teil maju praegu hetkel on ja palju plaanis on? Hetkel siis Eestis ehk Tallinnas on siis esimene maja valmimas, kohe algab ehitus Kaunases ja ambitsioon on siis siuke 1000-1500 korterit täna. Kas see Riiga ka? Ja sorry, et aktiivselt otsime kogu aeg objekte siis, mis sobiks nagu nii-öelda sinna portfelli. Kas te Riiga ka plaanite minna? Ma siin suhtlesin just hiljuti ühe leedukaga, kes nägi Baltikumis ainult 3 linna. Need on Vilnius, Kaunas ja Tallinn ja Riia oli tema nimekirjast väljas. Meil on tegelikult Riias paar kinnistut juba soetatud, et ilmselgelt see kolmas samm tuleb sinna. Aga mis see oli, mis siis pani äripindade sellise hea ja võib-olla siis üks positiivse auraga ärikõrvalt vaatama, et mingis sellises palju sebimist nõudva elamispindade sektori poole peale. Ja eks me neid mõtteid mõlgutasime juba pikemat aega ja nagu Villar Arakas ise on öelnud, siis see elukondlik üürikinnisvara Baltikumis võrreldes Skandinaaviaga on lapsekingades ja seda arenguruumi on siin palju. Ja tundus, et oleks nagu hea väljakutse see vastu võtta. Ja kui te nüüd praegu olete oma esimese maja avamise lävel, et varsti hakkab siis maja valmis saama, mis praegu on see kõige suuremad hirmud, mis maja avamisega seonduvad? Räägiks kõigepealt majast äkki, et maja ise siis ja asub Tallinnas on ja Mustamäel siis ütleme nii, et Mustamäe kõige suurema parkmetsa ääres ja majal on siis 11 korrust ja sinna tuleb siis 112 korterit. Tänase päeva kõige suurem hirm on võib-olla see, et kuna me oleme otsustanud väga innovaatilise nagu nii-öelda tee valida ja me soovime, et kõik meie protsessid oleks väga automatiseeritud ja digitaalsed, siis kõige suurem ilmselt ongi see, et see kõik ka toimiks lõpuks nii, nagu me oleme seda ette näinud ja ette kujutanud. Ja, et kas selline digitaalne lahendus, mis see nüüd siis üürniku jaoks tähendab? Ta hommikul tuleb bussijaamas või rongijaamas Rail Balticu rongi pealt maha Varssavisteks jõudis just kohale, teeb äppi lahti, üürikorter kolib sisse ja kui ukse lahti teeb, siis veel kohvimasin ka töötab juba või et mis ta siis saab?
see kohvimasina värk on ilmselt mingi next step, aga täna see toimib siis jah niimoodi, et meil on kaks siis head koostööpartnerit, kelleks üks on siis Bidrento, kes siis ongi tarkvara, tema on siis, see on nagu tarkvara üüri kinnisvara haldamiseks, mis on siis spetsiaalselt loodud üürilandjatele, halduritele ja kinnisvarafondidele. Ja tarkvaras on siis olemas erinevad igasugused moodulid, üüriarvete, kommunaalkulude automatiseerimine, liidestused, raamatumdamistarkvaraga, pankadega, lepingute haldamine ja üürnike taustakontroll ja noh, nii edasi. Ja teine hea koostööpartner on meil siis Larva, kes siis pakub meile seda targakodu lahendust, et nende kaudu lähevad siis kõik andmed tarbimisest nii öelda sinna Bidrento süsteemi, milles siis genereeritakse arve. Lisaks siis kõik uste avamised, noh, kõik on põhimõtteliselt tehtav läbi maja äppi ja kõik on nagu digitaalne. Kas sa, aga siis ongi, et äppis teen üürilepingu ja lõpetan üürilepingu, et see käib siis ka kõik äppis ja inimkontakt on miinimumini viidud ja nakatumisoht. Täpselt. Ja äppis on tegelikult siis niimoodi, et sa saad äppi ligipääsu siis, kui sa oled juba lepingu sõlminud. Et lepingu sõlmimine käib meil läbi meie kodulehe, kus siis ongi nii-öelda võimalus välja valida sobiv korter, saata taotlus sealt ja siis tehakse kliendile ära taustakontroll. Kui kõik on sobiv, saab klient lepingu vastu. Ja peale allkirjastamist siis ta saab nii-öelda ligipääsu sellele äppile. Ja äppist ta näeb siis kõik oma tarbimisi põhimõtteliselt. Iga päev võib vaadata, palju ta elektrit on kulutanud, palju ta vett on kulutanud, aina ta saab sealt endale lifti ette tellida, ta saab sealt lisateenuseid tellida, kui tal parkimist on vaja. Lepingu lõpetamisega on küll nüüd niimoodi, et lepingud me sõlmime praegu tähtajaga üks aasta ja sealt edasi siis lähevad nad tähtajatuks. Et lõpetada siis selle aasta jooksul päris niimoodi klikiga ei saa, aina et selle jaoks siis ikkagi peab väike nii-öelda vestlus tekkima, et mis põhjustel ja kuidas ja miks ja kas me saame seda siis pakkuda. Kui natuke üldisemale tasemele korra tagasi minna, et okei, et tehniline lahendus on siis üks selline oluline omadus, aga mis võiks veel siis teie üürimaja eelis olla siukse üürilandja ees, kellel on 10 võibolla 20 korterit või kellel on 1-2 korterit? Näete te mingit eelist? No võibolla, ma ei oskagi öelda, seal on ilmselt rohkem inimkontakti, et meil ongi nagu lihtsalt see, et kõik ongi väga automaatne ja no teiseks me oleme päris uhked selle maja asukoha üle ka, ainu, et inimesed saavad nii-öelda seal parkmetsa ääres elada, ainu. Ja paljudel on see nagu, kes hetkel on juba lepingud sõlminud, on see nagu olnud suur pluss, et see on üle nii nagu nii-öelda üürimaja, et seal ei ole kortereid müüdud, et kõik on nagu nii-öelda võrdsel pulgal ja kõik samamoodi nagu üürivad seal. Ja mis inimestele veel nagu väga meeldinud on meie maja puhul, et nad on nagu õnnelikud, et me ei ole neid kortereid lõpuni ära sisustanud. Et nad ütlevad, et nad tulevad sellistest korteritest, kus tahaks väga muuta midagi, võibolla tahaks seal isegi pikalt elada, aga seal on inimestele antud mingid asjad kasutada, mida sa ei saa lihtsalt ju välja tõsta, ära visata, ka asendada nagu nii lihtsasti tavapäraselt üürilandjal ei ole neid asju kuskil ladustada. Ja siis nad on jah, väga õnnelikud olnud selle üle, et põhiasjad on kõik paigas. Aga et nad saavad ise siis enda maitse järgi siis kodu nagu lõpuni sisustada, et me oleme neile annud vabad käed. Et kui eelistuta, siis võibolla ongi see, et head vaated, hea asukohaga maja ja kõik on nagu mugav ja sa saad endale luua tegelikult pikaks ajaks nagu kodu ja ise seda nagu sisustada ja planeerida, et keegi ei tule omme ütlema, et kuule, et ma nüüd tahaks selle korteri maha müüa, et sorry on, et koli välja. Mis siis on need asjad, mis teil korteris sees on, mis nii-öelda on hinna sees, mis asjad on, mis on võimalik äppist juurde tellida ja mis asjad peab üürnik ise kaasa võtma? Korterites kõikides on see siis köögimööbel, kus kogu tehnikaga arvatud siis nõudepesumasin, vannitoas on siis kõik vajalik olemas, siis ka kaasa arvatud pesumasin.
akende ees on rulood ja kardinad , ühes magamistoas on siis garderoobikapp ja esikus on ka niisugune sisse ehitatud nii-öelda esikusse riiete paigutamise koht . aga ülejäänud siis kõik diivanid , voodid , lauad , need on siis kõik kliendi enda organiseerida . Seda ei karda , et suure kolimisega trepikojad ja liftid ära lõhutakse ? Oleme jah arvestanud sellega , et ilmselt tuleb seda värskendust seal teha peale suuri kolimisi , et kuna maja saab valmis nüüd kahes etapis , et ütleme nii , et üks kolmandik majast siis nüüd detsembri keskel ja ülejäänud maja siis kuskil veebruarikuu jooksul ja kokku on seal 112 korterit seal majas on ju , et siis eks seda kolimist seal tuleb kõvasti korra asukoha juurde veel tulla , et no üks kena asukoha niisugune positiivne pool on park mets . Teine kindlasti , millele te mänginud olete , on Tehnikaülikool ja võimalikud üürnikud sealt , et ma kogu aeg mõtlen , et kui räägitakse Mustamägi üürikorter , siis noh , Tehnikaülikool on kindlasti kolmas siis sõna või sõnapaar , mis selles lauses on , et kas vaeseid , no mitte siis rahalises mõttes , et kas Tehnikaülikooli tudengeid jätkub ikka kõikidele , kui üürileandjaid , kes peavad Tehnikaülikooli kas tudengit või õppejõudu oma sihtrühmaks , on terve suur hulk ? et meil on korterid 1-4-toalised , et ütleme nii , et neid kõige populaarsemaks täna ongi osutunud väike niisugune 33-34 ruudune kahetoaline ja Tehnikaülikool on tõesti väga hästi toetanud nende korterite väljaüürimist ja sealt on meil päris palju toredaid üürnikke , nii õppejõude kui siis ka õpilasi . ja jah , me oleme väga rahul , et see osa on nii-öelda läinud nagu sinna tarbimisse . et ikka olete saanud oma tudengite portsu ka kätte . miks üldse niisugune Mustamäe asukoht , eks , et võib-olla oleks olnud kesklinnas Kalamajas uhkeid luksuskorterid palju seksikam välja anda , kus on rikkad ja ilusad staarid ja staarikesed , kellega asju ajada . ja et ma ei tea , ma ise mõtlen , et kas see kesklinn enam nii seksikas nagu on ju , et peale seda pandeemiat on see kesklinn suhteliselt tühi ja seal on ka ja päris palju ülepakkumist , et jah , ma ei tea , ühesõnaga meil , mis meie nagu eesmärk on see , et me sooviks olla sellise lihtsa Eesti inimese nii-öelda , see lihtne Eesti inimene on meie klient nagu selles mõttes , et hinnatasemelt me oleme nagu väga mõistlikud ja et ütleme nii , et inimesed saaksid endale lubada seda ja nad saaksid uues kodus elada , et kesklinnas oleks kindlasti olnud absoluutselt teine hinnatase on ju ja see ei ole meie nagu sihtkohk praegu nagu olnud . et iial ei saa iial öelda ja võib-olla jah , Kalamaja tundub ka väga tore on ju , aga sinna on aina raskem leida nagu sellise nii-öelda hea hinnaga neid objekte , et seda üürihinda ka mõistlikuna hoida pärast nagu . et see läheb aina keerulisemaks . jah , eks , et kui on ka plaan saada 1000-1500 või rohkemgi üürikorterit , siis seda on odavamas hinnasegmendis oluliselt hõlpsam saavutada kui siis kuskil väga kallite korterite segmendis . aga miks mitte väikekorterid 10, 12, 15 ruutu , et sa ise ka mainisid , et hästi väiksed just 30-33 ruudused kahetoalised on need , mis on populaarsed , et äkki siis olekski niisuguseid väikseid karpe pakkunud mikrokorterid ? no seal on jälle oluliselt suurem halduskoormus ja meie nagu eesmärk on olnud siiski nagu ütleme nii , et selline jah , võib-olla sihuke töötav tudeng , sihuke spetsialist , pere on ju , et selles mõttes , et täna me ei ole sinna väikekorterite turule nagu trüginud , seal on ju päris palju toredaid tegijaid juba ka on ju , kes on meile ka eeskujuks on ju , et hetkel me jah , üritame siis jääda selliseks nii-öelda selliseks perekeskseks selliseks üürimajaks . Okei. Kuivõrd KV.ee
kinnisvara podcast on maakleritele suunatud , siis peame ikkagi maaklerite mängu tooma . kui nüüd maakler tuleb klient käekõrval sinu juurde , mis siis edasi saab , kuidas teil maakleritega koostöö plaanis on ? Täna on meil seis selline , et kuu aega tagasi me alustasime , siis nii-öelda tegime oma kodulehe avalikuks ja sealt oli siis võimalus juba siis taotlus saata ja lepingut sõlmida . ja nüüd kuu aega hiljem , eks ole , ma siin oma sõpradele viskan nalja , et ma olen nagu töötanud viimased kuu aega nagu kinnisvara kiirabis on ju , et selles mõttes , et 40% majast on täna nagu lepingud sõlminud ja kliendid olemas ja me ei ole tegelikult jõudnud veel üldse nagu avalikuks oma kodulehega või nagu väga hõigata seda välja , et niisugune võimalus on , inimesed on meid kuidagi ise üles leidnud . et üldse ei välista , et ühel kenal päeval kindlasti tahaks teha ka maakleritega koostööd , aga täna tundub , et hea , kui me ise suudame kogu selle asja nagu ära hallata ja praegu tundub , et jah , pigem need kliendid kuidagi leiavad meid ise ja me ei ole neid täna pidanud väga otsima . Eks võib-olla praegu turukonjunktuur soosib ka , kui ma siin vaatan üüripakkumiste arvu kv.ee-s , siis aasta alguses kevadel märtsis oli kuskil 1800-1900 üüripakkumist hetkel aktiivne , täna on neid kaks korda vähem , isegi kuskil 850 alles jäänud  ja üüripakkumiste vähenemine on kõikides linnaosades , kõikide toalisuste lõikes . et võib-olla see soosib ka teid muidugi täna , et olete õigel ajal turule tulemas , kus üürnikke on ja ja hinnad lähevad üles ja pakkumist liiga palju ei ole , eks , et sama , mis on siis ka . ma tahaks loota . ja loodame , et siis samamoodi läheb edasi muidugi  ja me oleme tegelikult ise väga positiivselt üllatunud , et eks see küsimus oli , et kui varakult neid kortereid nagu nii-öelda siis pakkuma hakata , on ju . ja meil oli niisugune , ütleme nii , et niisugune pool aastat niisugune landing page , kus inimesed said oma huvi nagu jätta ja tegelikult väga palju kontakte tuli sealt ja nendest tuli ka väga suur osa pärast lepingu sõlmijaid , nii et tegelikult ei saa öelda , et üürikorteri soovija ei mõtle pikalt ette . Aha. et nii kui see maja hakkas kõrgustesse tõusma , siis me nagu lihtsalt nägime seda , et inimesed aina rohkem jätsid seda soovi ja tegelikult inimestele meeldib elada seal Mustamäe , Õismäe vahel ilmselt , et kuidagi need asjad kokku mängisid , et täna oleks patt nuriseda . see on päris huvitav info , sest minu kogemus , isiklik kogemus ütleb küll seda jah , et üürnik ütleb üürikorterit vaadates , et ta tahaks kohe sisse kolida , et see on päris huvitav info tegelikult . aga läheks veel korra üldisemale tasemele natuke tagasi , et noh , kui te Eftenis plaanite tuhandeid kortereid üüripakkumisse tuua , et mis te siis üldse üüriturust arvate , et kas siis üürisektor peaks laienema või äkki praegu on ostu-müügiturg ka nii aktiivne , et äkki kõik ostavad hoopis korteri ja üürikorterite vajadus kaob üldse ära ? no pigem tundub praegu jah , vastupidi , et korterite ostuhinnad lähevad sellisel kiirusel eest ära , et üürile turule jääb aina rohkem kliente , kes ei saa seda ostu täna endale lubada ja kui ma enda klientide pealt vaatan , siis seal majas , siis on ikkagi väga palju selliseid , ütleme nii , selliseid noori spetsialiste , kes tegelikult ei tea , kui kaua nad siin Eestis on , kas nad siia üldse jäävad , et paralleelselt nad töötavad ja õpivad , on ju , et nende jaoks see korteri omamine ei ole nagu esmatähtis , kuigi on olnud paar üürnikud , kes on küsinud , et hea meelega üüriks aasta-kaks , et kas siis saan ära osta . et noh , meie seda kahjuks pakkuda ei saa , aga osad ikkagi mõtlevad siis ka pikemaajaliselt siia jäämist , kui jutt on nagu just välismaalastest , et eestlastel pigem jah , tundub ka , et osad lihtsalt , kas ei ole võimalust hetkel või teine asi , et nende elustiil ongi selline , et nad tahavad proovida erinevaid asukohti ja eriti tore tundub olla seal uues majas uute asjade keskel , see esimene üürnik on ju . et neil on see võimalus ju vahetada ja neile see meeldib , noortele inimestele ilmselt . Okei . mina arvan , et see üüriturg tõuseb ikkagi meil
veel, sest et noh, näha on ju aasta aja tagused hinnalangused on taas jälle nagu tagasi tulnud vanasse hinda on, et selles mõttes ja huvilisi on, mis ma ise olen nagu märganud, et ongi see, et ka eelnevalt üksikud kortereid üürides välja oma sõprade omasid või klientide omasid, siis oli täpselt samamoodi, et noh, enne nädalat aega vabastamist ei olnud mõtet korterit üüriturule panna üles, et noh, kas nad kadusid ära need üürnikud on ja või siis lihtsalt see, neil oli seda vaja kohe ja täna on ja et selles mõttes on see meile ka väga suur üllatus, et inimesed nii palju varem kuid varem nagu lihtsalt sõlmivad lepingu ja teavad, et nad tahavad sinna elama tulla. Ja et see siin nüüd puudutasid märksõna hinnad, et võibolla jah, et see ei üldse rääkimata, et mis maksab saia pätt siis, kui laulusalmi sõnu kasutada, et üks kahetoaline korter, üks kolmetoaline korter, mis üüri hinnad on? Et meil on see maja siis jagatud niimoodi, et teisest kuni neljanda koruseni on siis nii-öelda sellised väiksemad korterid põhiliselt siis ühe-kahetoalised. Nende hinnad on seal 360 kuni 525 ja üleval torni osas siis 11 korust on siis sellel majal. Seal siis on hinnad samad nii-öelda viiendast korusest kuni 11. Nii et seal kehtibki see reegel, et kes ees see mees, see saab kõrgemale ja sama hinnaga kui pärast madalam korus on. Ja seal on siis hinnad niimoodi, et seal on 550 on kahetoaline, vahepeale jäävad seal kolmetoalised, sõike 650-750 olenevad seal suurustest ja siis on neljatoalised 800 eurot. Ja kui ma nüüd täna üürin korteri aastaks tähtajaliselt, siis läheb tähtajatuks aasta pärast, kuidas hinnad muutuvad, kas hind jääb fikseerituks mul maailma lõpuni või kuidas see asi korraldatud on? No meil on kõik reguleeritud vastavalt nii nagu seadus lubab on ja selles mõttes, et üüri hinda ju nagu selle esimese aasta jooksul ja peale seda tõsta ei saa, et kui ta tähtajatuks läheb, siis peale seda järgmisel aastal saab seda teha, et seal on siis väike tõus sisse kirjutatud ja. Ja see on siis ette sisse kirjutatud või siis kui aastane periood läbi saab, siis vaatame vastavalt turu olukorrale üle, mis seis on või kuidas see käib? Praegusel hetkel on ette sisse kirjutatud. 5%, 10? Ei ole nii palju, et oleme olnud tagasihoidlikud. Olgu, väga hea. Aga kuidas see korona mõjutab praegu üürile andmist, kas tuleb klientidega, ma saan aru, sa klientidega ei suhtlegi väga. Ei, nad ikkagi enamus soovivad koha peale vaatama tulla, et sellis pärisi pimesi lepingu sõlmimist võibolla on siuke, jah, 50 inimest võibolla on seda teinud, et aga enamus ikkagi soovivad näha, et kuhu poole siis vaated jäävad on ja kus see korter täpselt seal majas asub. Et meie majas on ka ülemistelt korustelt on siis ka merevaade, et see on ka päris paljusid ikkagi meelitanud kohale, et näha, mis moodi see meri sealt siis paistab on. Ja teiselt poolt on täpselt nagu metsavaade, et selles mõttes päris häid vaateid on seal majas nagu saada. Ja nad tahaksid ikkagi oma silmaga selle üle vaadata, jah. Et nagu päris palju käib ikkagi täna koha peal vaatamas, et praegu oleme teinud kaks korda nädalas nii-öelda siis huviliste sellised päevad ja siis järjest nad seal paar tundi siis saavad käia ja vaadata. Aga kas korona on pand omab sellisele ärile üldse mingit mõju, et kas korona võiks üüri turgu laiendada, üürnike panna kuidagi mingid otsused teistmoodi tegema? Ütleme 12 kasvanuga pere võtab kolmetoalise korteri, et jätta omal kodukontori tuba ka või mingid koronamõjusid, näed sa siin pandeemia mõjusid? Ja näiteks paljud noored, kes on täna kahekesi, on võtnud väikse kolmetoalise, et see, meil on näiteks pakkumises, täna vist on küll ainult üks alles, aga kolmetoaline, mis on 45 ruutu. Ja see osutus väga populaarseks, see vist, need läksid suht esimeses järgus läksid need nii-öelda üürile. Et, ja väga paljud noored ütlesidki, et neil ei ole last nii-öelda täna,
aga et nad sooviksid väga siis selle ühe toa nagu kontoriks sisustada, et saaks siis seda kodukontorit teha. Et nad valisid nagu kahetoalise asemel kolmetoalise just sellepärast, et seda kodutööd teha. Ja, kuldne reegel, mida rohkem tubasid sama ruutmeetrite hulga peal, seda parem likviidsus. Ja täpselt. Aga kena, et ma olen nüüd küll hulka targemaks saanud, mis te siis vaikselt Mustamäel mändide vahel sahistate. Aga kui me prooviks nüüd juttu kuidagi kokku võtta, et mis võiks olla sinu kas siis kogemusest või siin üürnikaga soheldes või üürituru osas mingid üks-kaks ideed, mis meid kuulavad kinnisvaramaaklerid võiksid kaasa võtta? No esimeseks soovitaksin ikkagi kõigile sellist võib-olla tugevamat taustakontrolli täna, et leida need head ja pikaajalised ja usaldusväärsed üürnikud. Et ja teiseks lihtsalt koputada võib-olla nii-öelda nende üürileandjate südametunnistusele, et kui nad oma vara korras hoiavad ja värske hoiavad, siis tegelikult alati leiab üürniku. Et ei ole näinud veel korterit, kuhu üürniku ei saa, kui ta on nagu heas korras ja hästi hoitud. See võiks olla siis üürileandjatele ka soovitus, et vaadake, et teil korterid oleks korras ja küll siis üürnikud tulevad. No ja maaklerid ju üldjuhul näevad neid kortereid ja täna ma arvan, on ikkagi väga raske turul läbi lüüa, kui sa mitte midagi ei tee seal korteris ja lased lihtsalt minna. Et eks sa saad siis ka vastava üürniku endale, kes samamoodi laseb minna ja ei hoia ka sinu vara nii öelda. Et pigem jah, ma ütlen, et taustakontroll ja heas korras hoida oma vara ja siis läheb kõik hästi. Arvan, et taustakontrolli mõte on selles mõttes veel ka ekstra tähtis, et siin meil äsja oli jälle puuküürnike teema niimoodi suurelt meedias kajastatud ja et sinna orki mitte sattuda, siis ega muud ei olegi teha, et kui taustakontroll. Ma selles osas ikkagi kõige lõpuks küsiks veel, et palju teil on neid kliente, et sa oled, klient on öelnud, jah, tahaks nüüd korteri üürida ja sa ütled, et sorry, ei. Ütleme nii, et sellest sirka, mis siis täna on 40-45 korterit, mis on lepingu sõlminud, siis võib-olla ära oleme pidanud ütlema kuskil viiele inimesele. Saad öelda, mis põhjustel? Ei, no, kuna see taustakontroll, eks ole, ju käibki läbi, meil vaatab, eks ole, kõik need nii-öelda krediidiasutused on ja kui seal ikkagi on üleval teatud asjad, siis meil lihtsalt on selline nagu põhimõte, et me siis seda lepingut kahjuks sõlmida ei saa, on ja et selles mõttes, et meil on see puhas taust nagu oluline. Et ja nad on seda ka nagu mõistnud, et noh, mõni on üritanud põhjendada ja võib-olla siis pakkunud rohkem tagatist on ja et ütleme nii, et võib-olla siuke üks-kaks erandit oleme teinud on ja et siis võtnud kas lisa garantiikirja või käenduse näiteks noorematel inimestel vanemate käest, isegi neil ei ole midagi arvasti nagu taustaga on ja aga lihtsalt vaadates nende sisse tulekuid, et siis kas nad seda korterit ka jaksavad pidada on ja ja ütleme nii, et see, kellel on ikka huvi all tüürida, siis see on need lisanõuded täitnud ja neid on tulnud. Ja väga tore on ka see, et mis ma pean mainima, et meie maja on ka paar sellist pensionieas prouad korteri tüürinud ja samamoodi lapsed kodust välja lennanud, suured majad maha müüdud ja otsivad oma kohta, kus siis tahaks elada ja proovivad erinevaid kohti. Et see on ka minu mõelest väga lahe nagu. Et see on uus lähenemine, et kui tavapäraselt oleme arjunud, et vanad inimesed tahavad oma kodus olla ja ei taha sealt, ei seda müüa ega kuhugi liikuda, siis tundub, et uued trendid on turule tulemas. Sa mainisid nüüd, et sisse tuleke vea noortel välja, kas te küsite palgatõendit? Me ei küsi tegelikult palgatõendit kui sellist, aga me küsime küll töökohta ja me küsime sissetuleku suurust. Ja siis vastavalt sellele, siis kui on vaja, siis uurime siis sealt lisaks lisainfot juurde kliendi käest ja kui me juba näeme, et ei vea välja, siis jah, tulevadki need lisatingimused ja üldjuhul kõik, kes need on saanud, on need ka nagu täitnud.
et vanemad ikkagi toetavad oma lapsi . Jah , mitte vastupidi , nagu mõned arvasid , eks pensionisambaid ära lõhkudes . aga jah , et juba tõmbasime otsi kokku , aga tuli siin veel ikkagi paar mõtet veel mängu , mida tasus uurida , ma arvan . et võib-olla nagu iseenesest see mõte jah , et taustauuring on ikkagi üürileandja vaatest ülioluline , et A ja O , eks täpselt . on see... ja võib ju ka tänapäeval ei ole mingi häbiasi küsida ka eelmise üürileandja soovitust on ju , või kontakttelefoni numbrit , et temaga korra rääkida , et kui inimene on ausate kavatsustega , siis tal ei ole mitte mingi probleem neid kontakte jagada ja saab selle kõne ka ära teha ja jällegi seda kindlust juurde , et jah , tule ja ela . aga väga kena , võib-olla siis nende heade mõtetega tõmbamegi tänaseks otsad kokku . eetris oli kv.ee kinnisvara podcasti 20. osa . tänane teema oli üüriturg ja vaatasime siin pisut kitsamalt Eston Livingu plaane Tallinnas Mustamäel . Annika Ole Holm oli Eston Livingu projektijuht , kes meil siin seda teemat aitas käsitleda ja soovin kõikidele vaatajatele , kuulajatele tugevat tervist ja pidage siis see aasta ka vastu , et vaevalt järgmine midagi paremaks läheb ja kohtume järgmistes kinnisvara podcastides . ja ilusat päeva kõigile .